mazé goto 15 Oktoborot añára Rohingya mujahid 150 zon hái felaiyé. Ei Mog bagiye, yián etto hóraf, añáttun fúni hóraf lagedde. Añára mujahid ARSA dolottún 150 zon hái felaiyé. Yián honó hotá naiya, Mongdo Cehorfarar mazé 150 zon hái felaiyé. Añára mujahid ARSA yián etto háoci, añí biccác gorí no faridde etto zon hái felaiyé de. Añára mujahid ARSAttún zette Mog bagiyere maitto zar, ette Mog bagiye usit asíl de matá no don. Añáráre maro, añáráre maro hon. Yián honó hotá naiya, Mog bagiye etto zon mari felaiyé de añára mujahid. Beggín jannatot farai diyé. Ki erohom usit asíl de, Mog bagiye erohom hoitó ze añáráre maro, añáráre maro, há? Tuáñra zodi himmot táke, tóile Arakanor zominot zai ekkebare face to face ekkene lorai goró. Sai añára. Ei Arakanor zominot mar hái ar Bangladecot fari yíanor ufor zulum no goijjó. Zodi himmot táke, Arakan Army loi face to face mukabila goró. Sai añára héla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV toroftú añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu zoruriya kissú hotá hoó foré. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Foila cúrur mazé uggúa Sammar fua Bangladecor nagorik. Bangladecor mazé añára musolmane ador muhábbot goríyore nationality di dahottu musolman decor mazé raikké diya. Endilla uggúa Sammar fuaye añárar Rohingyar kissú mujahidor babute kissú hotá hoiyé de onora fúinno no. Te saraiyore insa gorí endilla gorí hotá hoiyé de hoiyé onora fúinno. Tóile uçáin Bangladecor fari Sangma ókkol, Murung ókkol, Thiyora ókkol, tuáñra éçe nak doódde, tuáñrar duk tuáñra kiniyóre loódde. Tuáñrar duk tuáñra kiniyóre loódde. Uçá Sammar fuain, Mogor fuain. Tui ki hoiyódde? Tuáñra Rohingyar army ókkolottu, ARSA ókkolottu, ar Rohingyar hátiyar dóriya ókkolottu, ze honó party ókkolori Mogor loiyóre face to face Mog bagi loiyóre endilla mukabela goró, añára sai. Eén hoiyódde, yián bicí golot hoiyós. Tui zanos né? Tuáñrar Yuhudi Nosara ziín niki beiman ókkol asó, iín morar honó thík nái dé, morar honó címana nái dé, yián tui hoói faros né? Nofaros. Nofaros dé tolla aziya tui yián hoiyódde. Ziín niki musolmanor mujahid ókkol asé, iín óiye dé imandar. Iín imandar, iíne moilleyó honó kissú noó, moille tuáñrar nam zahannami noó. Musolmanor beiman ókkol, ziín niki tuáñra asó, musolmanor laiyóre beimani goródde. Hotá buzí faijjó né? Musolman loiyóre beimani goródde beiman ókkol ziín asó, iínoré maille, iínoré mariyóre zodi moille, cóhid. Nomori zodi basi aiccé hoilé gazi. Tó tura Moge, Sammaiye, Murunge, Thiyoraiyóre hotá hoódde iín hondilla hotár mesal óiye zano né? Hondilla hotá óiye de yián tui zano né? Uçá adúiya fúnda ókkol. Ei Bangladecór Mog, Samma, Murung, tuáñrattún, tuáñra beiman ókkolottu eddúr imon nái de, Rohingya musolman loiyóre face to face mukabela goríbolla, mukabela goríbolla tuáñrattú imon nái de. Tuáñra beiman zati ókkolóttun sur gorí mari faribá de. Ar zone dóri dile, en dóri faribá de. Tuáñra nize kubain. Yahudi nosaraye honodin musolman koumore dóriyoré endilla attack gorí no faribá. Kuñrar nang gorí, futbolor nang gorí laitte diyan zano né? Tuáñrar Mogore dóri, ziyata dóri. Tuáñrare de hono añárar zin niki, añárar ziba niki mujahed, Saira Farattu dóijje. Ruáingga koumor nam diyóre, Mogor fuain miliyóre tin zon, tin sair zone miliyóre uggúa mujahedore dóri faijje de. In tuáñra dóijjo de no. Tuáñrare kosúri no di. Tuáñrare dóijje de, tuáñra dóijjo de no. Mog bagiye dóijje de no. Mog bagire dóri diye de Mogor fuain di. Musolmanor nam diyóre Mogor fuain zin asé, ine. Mane, tui kiyólla nak golot de? Tui nak golot mani, tor gaare tui duk toron. Tui Bangladecor hon kunot asós de? Tore eçe tuaiyóre to Ruáingga musolmane dóriyóre mari félaibo. Sudanor fua. Tui eçe kiyólla nak golai dór de? E, aduyar fua aduya. Hé? Bangladecor nationality yián gom no lage né? Faáror uore táibolla, dai dai táibolla mone hoó de né? Hé? Ó Ruáingga musolmanor baádul fuain. Bangladecor Bandorbonot ók, Lama Ali Hodom ók, iín ma goliyóre Mogor fua itare aduya fúnde itare. Hono ekkán ma lot hono so. Toónor mazé aníyore baijja baijja mari félo. Baijjai baijjai. Ite hontú har bara dibar de. So. Ite hontú ki gorí fare de so. Mok hadde samaiye ki gorí fare de so. Yar baade zaiyóre. Ziín niki Ruáingga koumor bútore báca koum, Mogor fuain kúalaiyó, Saira Farattu kessú, Saira Farattu kessú, Nolboinnattu kessú, endilla endilla miliyóre. Ziíne niki goijjó, añárar mujahed uggúa Arkanor zobinottú Saira Farattu dóri diyó. Yá tuáñrattú, tuáñrar baf ókkole thíyor adde yían tuáñrattú gom lagettó. Sudanir fuain turariyó, mane, uitaré zeén gorí maribó. Ite to nari ar tobbir hoibólla somoi faiye. Sudanir fuain turare Mogor forar nam dóribolla to somoi no faiba tura, tura saiyó. Arkanor zobinor mujahed ókkol ar ek fura dua. Suzuk hodiyan, sas hodiyan, sofor hodiyan, ar añára no sai. Ruáingga musolmane ar no sai. Iíne ekkán foóila cúrur mazé feram furiye goijjé, himmot ói giyói. Labadok, labadoke goijjé. Labadoke goijjé, himmot ói giyói. Yá Saira Farat goijjé. Saira Farat zodi bol faile, suzuk faile, sas faile, iíne fottí ekkán farattú endilla manúic ókkol dóri dibo. Endilla mujahed ókkol dóri dibo. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanolla ar ze fara iíne goijjé, ze fara iíne Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa só dóri diyé. Só loiyóre beimani goijjé. Mane, fara iín añára no sai. Fara iín dudu balu sol fura di félo. Eçe zodi ebbe foóij saf táile dua. Foóij saf táile dua, kiliyar gorí fura di félo. Eçe entún ekkán uggúa fiáñra uddá neeli no fara mane. Zodi no faro de zodi óile, añára dile bordac no óiyer, añára dile bordac no óiyer, añára Mogor, ettomma hondilla fondilla goríbolla suzuk loidde, yián ar honikiyé baza di no fariba. Arkanor pablik Rohingya musolman ókkol, oinno oinno farat asó de, bála nizor decór nationality cánti sódde iíne, tuáñra fara kiniye zali félo. Arkan Rohingya Salvation Army ye zodi fura dibolla no faredde zodi óile, tarár kanun no faredde zodi óile, taráttu sofor gora foredde zodi óile, añára am pablike fura di félo, fara tiniyan. Ar Saira Farar Nolboinna ziín niki sairgúa tabbe miliyóre tuáñra bái ibáre dóri diyó, Ar bái ibáre dóriyóre, dóri diyóre, aldamma nelaiyóre, zine ze thaimot marer, e thaimot uddá tuáñrar forana boddac aiccé. Añára fúniyóre boddac nuaiyér. Añára fúni boddac nuaiyér de tolla, añára tuáñrare yián hoóidde. Ítare zindila gorí niki maijjé. Óine, tuáñra éngorí maribálla diyó de. Kiyá tuáñrar maar fúañti Mog ínoré fottí din aníyore gúnni ódde tolla. Tuáñrar zerfuaindor fúañti aníyore gúnni ódde tolla. Tuáñrar beçiyaindor fúañti gúnni ódde tolla. Óine, e begairotor nosol ókkol, begairotor fuain ókkol, ar gom hotá nohoiyúm turáre. Turáre ar gom hotá nohoiyúm. Maa loi gúnzai faródde íne, bóinor loi gúnzai faródde ínoré, ar honó hotá, gom hotá nohoiyúm. Kiyólla gom hotá nohoiyúm de? Tuáñra zehón nizor koumor fuain loi, nizor militeri loi beimani gorí faijjó, ar tuáñrar loiyóre gom hotá hoibar foroz uddá no, mone hoddé nohór. Toi yíanolla tuáñrare yían mana gorí de, saira baijja, feram buijja, laba doikka, tuáñra ziín goijjó, íin mone rakí diyó. Cáyed tuáñra dhoóñr manúic ó, president ó, zomidar ó, Mogor fuain eri. Turá óiye de Mogor fuain. Mog zindila niki moribó, Mog zindila moribó, indila tuáñra moribá. Ar tuáñrare yáttu nái dhobol goríyore mara foribó, tuáñra moribá yó. Tuáñra ziyán niki goijjó, tuáñra ziyán gorí aiccó, ehón e óite bout din foijjonto tuáñrare cúzuk diya giyé. Ó, nobuzódde, buzá noforibó, nobuzát táko. Nobuzát tákiyóre, e tuáñra Arkán Rohingya Salvation Armyr commander ókkol eke eke Feramfurottú dóri diyó, Labadogottú dóri diyó, ye Sáirebarattú dóri diyó. E Arkán Rohingya Salvation Armyr mujahid ókkole ki tuáñrar maar fúañti gúnzaito saiyé? Náki tuáñrar bóinor fúañti gúnzaito saiyé? Náki tuáñrar nanir fúañti gúnzaito saiyé? Náki tuáñrar zerfuaindor fúañti gúnzaito saiyé? Náki tuáñrar beçiyaindor fúañti gúnzaito saiyé? E doiyos ókkol, e zenar oulad ókkol, turáre hon Moge basa de? Óine? Turáre hon Moge basa de? Doiyosor fuain ókkol, yián añára Rohingya koume saiyúm. Rohingya koume tuáñrare hon doiyos ókkole basa de? Hon Moge basa de? Óine? Tuáñra sóol háiyo deri, goru háiyo deri, thiañ loiyo deri, Rohingya koumottú kiyá nosó? E, añára tuáñrar ARSA re, tuáñrar freedom fighter ore, añára añára dóri diyum, añárar muntu hoile, añárar farat golile, tuáñrattú añárare 10 goru diya foribó, 100 lak thiañ diya foribó, yián kiyá nohó? E doiyosor fuain ókkol, Mogottún uggúa sóololla, 3 lak thiañlla, kiyólla en goijjó de? Kiyólla goijjó de? E doiyos ókkol, turáttú córom nolage? Córom nolage turáttún? Koumor muntu siyára deháibolla? Ó, tuáñra zehón nofaró, gorí zehón nofaró, tuáñrare ar yián zehón koumottú zehón loi nofaró, tuáñrar baf ókkolottún, tuáñrar bonor zamai ókkolottún, tuáñrar ziyór zamai ókkolottún, tuáñrar otin ókkolottún loiyóre háite mone ói háiyo, iín akiri hána háiboló, tuáñrare ek sáfta thaim di, ek sáftar bútore uitar zindila niki hálot óiye, yáttun ar ridhobol tuáñrar uore hálot óibo. Tuáñrar uore hámaka endilla hálot ówa foribó. Hálot noói nofaribó. Hálot noóile añára honó hálot maf nogoijjúm Rohingya koume. Añára Rohingya koume tuáñrare ekkana zulúm goillé Mog zulume, Mog zulúm kurókkole, Mog bagi ókkole, Mog terrorist ókkole ekkini gorí zulúm goillé añáráttu bordac noóiye de tolla. Añáráttu eéng gorí hoó foré de. Ehón tuáñrare zodi zulúm goitté goitté fundottú zodi bac golai diyó, añára honó hálotor mazé ar ki nogoijjúm. Tuáñrar e hotár mazé añára nomatiyum. Tinnán fara. Tinnán fara iín zetodin niki hótom gorí nofari, etodin foijjonto endilla abas tulát tákiyum. Zetodin foijjonto e tinnán farare zer gorí no fare Arkanottún, etodin foijjonto Arkanor hálot bodoli no óibo. Oma, tuáñrar endilla zulumkur ókkol, tuáñrar endilla zenakur ókkol, ín ki obosta bazi ókkol? Keéne de tuáñrattún? Hé? E zulumkuror fuain ókkol. Mujahed zibá niki tuáñra dóri diyo, íba tuáñra aní dile doóne sáttar bútore. Ar zodi tuáñra zodi sáttar bútore aní no do zodi óile, tuáñrare ek sátta thaim di, ek sáttar bútore tuáñrar beçi ain loiyóre gúnzailo, di rait 24 gónta gúnzaiyo, gúnzailo, ar tuáñrar maar fúañtiyo gúnzailo, ziyán ziyán azu lage, yían yían háilo, gorílo. Sudanir fuain, tuáñrar hálot bodoli giyé goi. Tuáñrar hálot Arkanor zominor mazé, Korballa moidanor mazé añçi, añçi duani duniyaire dahaibar óiye. Yá yó Arkanor zominor mazé, Korballa moidanor mazé añçi, añçi fura, fura duniyaire dahá foribó. Doiyos ókkol mora. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu niya niya video ókkol saito mone óile añárar channel ore subscribe, like, share.